marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumaw palangit do tanoon. Amin. Nung nga tibuhian di ida rohakku Jehovah, ninna iba na do, haholongon sa leleng nileleng na hubahin makaholongi ho, di baheni hutaiti ho marhita-hite dengan bahasa haleluya. Martangyang mahita ali Tuhan debata pargugo na suhatu dosan sa elehon jalapatu ma dihami haporsyaon na sitong tabay ma haporsyaon nami ganup ari asalam tugu lehon ma dihami holong ni roha na so marapangaci asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma lehon dihami pakrimon na mangulu asa marlas ni roha hami mabahin lomo ni rohami say uloy ma Panginoon namion ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari di mahita. Tangihon hamuma patik ni debata ima patik paupaton dohot lapatana patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonom ari maulah hamu nasa silomu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatamdui dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang berum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam ai di naono mari do ditop pada bata langit do tano do lau do nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di bahani do ubahen na di pasu-pasu de bata Jehovah ari paradianan nani jala di parbaliai dia do lapatan ni odo ikot di habiari rohat tadi bata jala ikon holong rohat tadi ibana asa unang tois rohatta diajar nasian hatan di bata ikon badiaro hatan di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon idosahna atong rak mangidugogo mahita tutuhan de bata lahu mangulahon nahom bartu pati nai ale Tuhan de bata saya pergugoy mahami mangulahon nahom bartu hatan. Amin.
Maret de mahita. Tatopoti madosata tu debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di julom martangiang tuho. Dara mangasahon hati goran nami na mangasahon asineroham na gudang ido. Saya si maroham mida sadok bang tsunami. Saya sama dosa nami saluhut na. Saya sungguli maroha nami. Asamu baroha dohot pangalahon nami. Ala ni anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisani dosata. Songonondo hatan ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupa sisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obung manorop akadosam. Say mulak maho tuahu. Ay ahu do si paluaho. Hasangapon mari debata narigijang. Amen. Mari dahita. Trupok epistel lemingguta sadarion iman tersurat di Matius bidonom mamuk kamai se ayat 25 sahatu ayat 24 asatajaha ma namar sikas soring alani ido ubahin hudok tu hamuna unang holsoan hamu hosamuna sumarihon si panganon manang daging muna pasari-sari para biton
Daw margahosa sian si panganon, daw mangat daging sian parabiton. Isi hamu marwaso pagadahon ari-ari nanggo sa asta gadyang na anggo tungsian pakolsohon ni rohana. Ahu madok tuhamuna gari si Salomo uju di bugaran ni hasangapon nai ibana gari sumamakke songon bunga-bunga sada. Atong unang mahulsoan rohamuna madok ahama panganon nami, ahama imunon nami, ahama parabiton nami. Say jumolo malului hamu harajaun di debatado hati goranna dungi tabahonon nama sude aka odeng tuhamuna. Ido sahana martua dona tumangihon hatan di debata jala na peopsa. Amin. Mari dahita. Tidak ko mahapursyawtay songon na hinatidak ko ni dongata sa hapursyawn di sadok portibion rap mahitamadok au pursya di debata Jehova ido ama pargo na suatu dosan na tumapalangi dohotano au pursya di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai iman na turun si Maria na gabagabian santo na perbadia andorang sohabuwa ido tuhata na tumaw na bernit di pangumuman ni Silatus na magtarpajalan do ibana di hawapon or silang na tuwa tubanotoro long ditanom na mula mangulo di ari patuluhon na manaik to surgo lauhundul to siyamon ni bata Jehova amanay perguguno sa watudosani di sima ibana pay mamulak sugo tatarang manguhumihala mangulo do namate aho porsia di ton porbadia jela arong sada huria na badia huria atau panik hala Kristen akan na badia doho di haisahan di dosa doho di hati na mandok
mula mangulu sogok daging halat nang mate do hangaluan nasora suda. Amin. Tapi kay makor sian punguan inahana dungian no diruti kor ama Joshua. Oh, maaf, kor pogal grup lansia diuduti manon kor ama Exaudia.
tabege matiting di huriata. Songon napatakason tikting di minggutta sadarion ima tikting na meragam tanggal 21 Juni tahun 2026 na perjolo goarni minggutta sadarion ima minggu patuluhon dung Trinitas. Topik ni minggutta sadarion ima saluhutdo diramoti debata. Napaduahon sermon perhalado di hari Jumat tanggal 26 Juni tahun 2026. Sermon perhalado masuk pukul 10.00 WIB. Napatuluhon namar jamita di hari Minggu sadarion Minggu 21 Juni 26 di permingguan harian pukul 10.00 namar jamita ima Amang Padita Eliezer Siregar STH Padita pensiu di distrik Seplalu di Jabertendi. Mulai tema di Amang Padita napapaton sermon week Rabu tanggal 24 Juni 2026 pukul 10 siang WIB Wiksada di keluarga ni Nyonya B Nenggolan Boru Panjaitan alamat Tipar. Napaduahon di keluarga ni TM Panjaitan Boru Pardede alamat Jalan Lurah. Napatuluhon week opat di keluarga B Hutasoit Boru Panjaitan alamat Gang Aswari RT 04 RW 02 nomor 151 Jalan Cihanjuang. Uwik walu di keluarga Situa Haye Panjaitan Boru Sihobing alamat Kihapit Timur RT 04 RW 20. Week 10 gabung dengan week 5. Week 10 2 keluarga H Sagala Boru Simarmata alamat Perumahan Bukit Permata F2 nomor 3 RT 04 RW 20. Di hari Kamis tanggal 25 Juni 2026 pukul 10 siang WIB Uwik Tulu di bagas ni keluarga MS Malau SH Boru Stompul alamat Jalan Pojok Utara. Week 5 Dohot 10 di keluarga ni M Simangucong Boru Sinaga alamat perumahan SPP Sultriver B14 nomor 50 Jalan Ciuyah Citerep. Week onom di bagas ni keluarga H Tambunan Boru Naibaho alamat BTN Marga Asih Jalan Jati Indah C2 nomor 8. Week pitu di bagas ni keluarga Situa J Simajutak Boru Selaban dengan alamat Cilame Indah. Week sia di bagas ni keluarga Situa BG Panjaitan Boru Nenggolan dengan alamat Komplek Bumi Pakosarakan 2 Blok A2 nomor 30 RT 1 RW 23. Week 10 sada keluarga Week 10 sada alamatna gedung sekolah minggu. Napalimahon pertanyaan lansia distrik Borhat do lansia di Huriata tu pertanyaan lansia distrik ima nanaing patupau di hari tanggal Jumat 3 Juli tahun 2026 mulai pukul 10.00 WIB di HKBP Semarang Barat.
napaonopon pertanyaan PND di hari Jumat 26 Juni tahun 2026 naing patupauni distrik do pertanyaan gabungan Naposo distrik namarenganan di HKBP Bandung Timur. Napapituhon pos permingguan KBP Perjamita Sadarion Minggu 21 Juni 2026 calon pendeta Putri Runi Boru Marbun Parageda Situa MTH Sirait masuk pukul 8.00 WIB. Napawaluhon pos pelayanan Cipatat di hari Minggu Sadarion hari Minggu 21 Juni 2026 di patupado acara mangojakon pengurus pos pelayanan Cipatat dan niuluhon ni Pedita Resort Pedita Tumbur Ferry Siregar MTH masuk pukul 10 sada WIB Jalan Paragenda Situa MTH Sirait. Napasiahon amplop iuran diakoni sosial di Minggu Tasdarion Minggu 21 Juni 2026 patupaudo papungu amplop iuran diakoni sosial tu bulan Juni dalat talaho manupahi ulaon para sirohaon tu huriata tapasaha mai ditiki na papungun pelean paduahon hita tu jolo alani tatupahima di bagasan lasni roha marharoroan sian lasni rohat sian hapor seaota pasapuluhon panitia pesta di hari Minggu Sadarion Minggu 21 Juni 2026 Duksipul Majahatikting panitia pesta mangalehon sosialisasi manang panorangion taringon tu teknis pelaksanaan pesta di patupamai di permingguon manogot dohot arian pasapul sadahon naing marbagas manang tikting perjolo dohot paduahon naing majalo pasu-pasu pardongan sarepeon ma saudara Yosua Pangihutan Sagala STMT anak niamata hotben Sagala SE tubuni inang Sarma Boru Simarmata SPD namarenganan di komplek Bukit Permata Blok F2 nomor 3 Cilamie KBB Ruas Nihuria HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi Wik 12 dohot nanaing orwana saudari Tirsa Priskila Kinanti Boru Sibuea Eskom Boroni Amata Insinyur Perlindungan Sibuea MT Tubuni Inang Situa Sevlin Rosdiana Butet Boru Tambunan SPS MM namarenganan di komplek Tata Alam Asri Gaperta Jalan Bakti Indah nomor Jalan Bakti Indah Pitu nomor 100 Walu Ruas Nihuria HKBP Medan Jalan Jenderal Sudirman Resort Medan nanaing patupau di hari Sabtu tanggal 27/2026 di gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah dimulai pukul 8.00 WIB. Nah pasapuluduahon naing marbagas tikting perjolo dohot paduahon naing majalo pasu-pasu pardongan sarepeon ma saudara Binhot Deni Haru Simanulang anak niamata persauran Simanulang tubuni inang Tiurlan Boru Simamora namarenganan di Gunung Gajah Dairi dohot nanaing orwana saudari Uli Marumbuk Boru Pandiangan Boru niamata Turman Pandiangan tubuni inang Ratnawati Boru Purba namarenganan di Cimahi Bandung Wik 10 sada Ruas Nihuria HKBP Cimahi Jalan Lurah nanaing patupau di hari Rabu 24 Juni 2026 di HKBP Gunung Gajah Resort Juma Teguh. Nasab pulutoluhon rapat evaluasi program kerja
dan anggaran. Di hari Selasa tanggal 7 Juli 2006 nanaing roon naing patupau marapat evaluasi program kerja dohot anggaran Januari Juni 2026 semester 1 dimulai ma pukul 10.00 WIB. Pinangido ma tu MPA Dewan Dohot Seksi Ama di Parade akan nahobar tu rapoti. Nataba informasi yang manginang mendapat ton nahina holongan sude ruas dohot parhalado ni HKBP DP prices di inganan nabe tabe madihamu di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus na toktong mardongani huriana sian uduk serep ni rohata tapuji matuhani na mangiring-iring dohot mamasu-masu huriana sian hatutubuna di 7 Oktober 1861 sahatu bason songon hataridaan ni ruas ni huriata na naing patupaon ni HKBP mapesta parolopon manang ibadah raya ulang tahun HKBP 165 tahun ima di hari Minggu 20 Dung Trinitas tanggal 10 Oktober 2026 maringanan di Stadion Gelora Bung Karno Manang GBK Jakarta ni dohotan ni 100.000 ruas ni huria nunga dipabangkit ulaun ni HKBP panitia penyelenggara ulaun tahun HKBPI Obartusi pinangido maharadeon ni sadok ruas dohot parhalado ni HKBP anggiat marsitutu laho manangyakon dohot manupahi hatutulus ni pesta parolopo-lopo ni anggiat bolas dengan merdalan bahen hamuliaon ni debata situlusadai huhut makorhon las ni roha dihita saluhutna songoni mapinasahat tonga-tongata siala tangiang dohot pangurupiota B pinasahat moliate gudang tabe mardongan tangiang piaraja tarutung 16 April 2026 Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Victor Tambunan MST songonima tikting namasa di mingguta sedarion Horas Madihita nipasahat ma tu panitia lapasahaton acara di pestata moliate Horas Madihita saluhuna mulia tema di Tuhata raphita tutu marsaur di bagas joron itu hataon ala hipas dohita jadi na di hari Minggu nunga dilantik huriata hami panitia sebetulnya ini panitia sebagian besar dari seksi Paropuan. Jadi Au Madison perwakilan di seksi Paropuan sebagai ketua pesta nanaing patorako saotik tentang pesta HKBP Saresot Cimahi imana wadong pagarata pos parmingguon KBP dohot pos pelayanan Cipatat rencana nih pesta Huria Saresot Cimahi ima di rencanaon Huriata tanggal 2 Agustus 2026 mulai tema di Tuhata na hormati hami na hormati amang Padita Resort kebetulan sedang di pos pelayanan Cipatat sebagai pendeta resort amang Padita Tubur Siregar amang pendeta Pitu Sinaga inang Bibel Pro dohot hamu amang inang Parhalado nami dohot amang Padita nami amang Padita Siregar ima tamuta sonare na beribadah di minggu siang mulai tema di Tuhata Hupat orang masaotik tema ni pestata Saresot
Ima sehati sepikir dalam satu kasih satu jiwa. Nah, dibuat sian firman Tuhan Filipi 2 ayat 2. Subtema, dengan meneladani karakter Kristus, jemaat Saresot Cimahi hidup dalam kesatuan, kasih dan kerendahan hati. Ahado tujuan di pesta ni Huriata, pesta Saresot ni mana naing Patu Pauta di tanggal 2 Agustus, Bui Mata Jaha Amang Inang, agar jemaat sehati sepikir, satu kasih dan satu tujuan, agar jemaat meneladani karakter Kristus di mana setiap orang percaya didorong untuk mengutamakan kepentingan bersama di atas ego pribadi demi pelayanan dan kemuliaan Tuhan. Selanjutnya, mensukseskan keputusan rapat Huria tentang pesta di tahun 2026 nomor 4, terutama ini amang ya, untuk mencukupkan anggaran Huria dan resort di tahun 2020 nomon. Jadi hita amang inang Huriat tahun bohado asa bui dengan mardalan molo suadong danani Huriat tahun dang bui hita amang melaksanakan sudah program ni kategorial. Sekarang sudah bulan Juni, Desember pesta Natal mahita amang inang songonin nang anak kon nami pe nak sekolah minggu sudah noni harus ditopang oleh dana. Jadi pestata amang inang tujuan paling penting memang kita harus mengumpulkan dana di pestata di tanggal 2 Agustus. Memang kalau di program Huria dibayar dua hari pesta alai asa unang repot kita amanginang mulubui do hita anon rancangan target ni Huriata ima di tanggal 2 Agustuson di kisaran 450 juta sahalimar pesta mahita amang dang adong benon pesta na lain be sebelum berakhir di tahun 2026. Jadi setelah kami dilantik amang inang tanggal 15 Juni, tanggal 16 kami mengadakan rapat semua panitia yang didampingi oleh Amang Inang Parhalado, Dohot Amang Pendeta, Bibel Pro. Target yang diputuskan kita di Pesta Saresot berjumlah 450 juta rupiah. Jala dirang-rangi hamido amang bohado asa bui tutu hita mardapot target na 450 juta adalah di sini pencapaian anggaran nanti akan dirancang oleh semua panitia bagaimana kami akan berjalan tuh hita sudah ruas na adong di Huriat tahun adong tok-tok di peta amang inang 650.000 per kakak alai bui duta baata amang inang molon adong di hita imanan idokonna sumbangan sukarela. Selanjutnya di tupa panitia doan non adong ulos yang dikategorikan adong ulos lansia, adong ulos di keluarga alanan non molo ulos lansia nungga beda jenisnya. Jadi dibayar dua kategori ulos, adong maanon ulos lansia, adong ulos keluarga atau non lansia. Dibayar di patupa panitia tado muse lelang makanan. Molo lelang makanan no namang ini nanti akan diantar sebelum hari H. Jadi tugas nami mau namanginang manaruhono nanot tuinganat tabe alana aon anon nunga diririt nunga dikerjakan oleh semua panitia karena di setiap week 1 sampai 12 ada panitia khusus seksi dana amang inang berkoordinasi manon hita tu seksi dana dohot amang inang Parhalado na adong di week tabe masing-masing tentang makanan dan parcel. Jadi nanti akan kami antarkan ke semua ruas sebelum tanggal 2 Agustus asa unang pola anon repot hita meniup-niup aka lelangta termasuk makanan babirin non ibabasi sampai sore jadi tarihonon nami do hamu amang inang na mangamesan lelang sebagai lelang makanan.
Songonima amang hasil rapat nami na tanggal 10 alai mangido mahami amang inang rap manupahi mahita alana molo sorap hita anom manupahion dang boy targetnya 450 juta las marohata molo tungpe adong akay anak kota nang daos yan hita alai nunga nasida sukses di pekerjaan nabe boy maamang inang hita laho mengajak nasida rap mahita manupahi di pestata ima di pesta tanggal 2 Agustus. Galatia 6 ayat 2, bertolong-tolonglah menjunjung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Jadi sonang marohata las marohata manginang dinalaho manupahi sude akana dipatupani panitia di pestata tanggal 2 Agustus di tahun 2026 rap meribada duhitan no sude di son nang pagarata penaros yan pos parmingguon pada larang dohot pos pelayanan Cipatat. Mauliate ma dituhata horas ma. Horas. Tabege ma korsian inahana diuduti manon korsian ama Joshua.
Mari de mahita hu mata pasa peliata pilihan sada ado sadawi. Ima molodung matua deh tang jago bi teknologi. Adorak sohujahat turpuk jamita sadarion aterlilik dan roham itu son marjamita.
nahuingot marjamita di sotikia amang padita hasian purba jadi ngat terliling alani dingkat dora patanda honotud diri ate guar padita Eliezer ojak sopartua siregar inang murgultum rap dohita marminggu do inang alani ya memang lilik lumilingat di Bandungod dohami jadi ngawalu tahun nang salpu pensiun au pensiun sian preses na perpudi preses di tubaha sudutan baligi alani marhiti kesempatan non pasat tami ma tabi dohot uras nami inat tabur gultom di pasah debata tuhami opat yanakon dua bawa dua boru anakku siakangan nunga marhasohotan tu boru silalahi alani di kesempatan naulion pasah ma tapi dohot horas soras sanami tu hita salu na horas marita sudena hatani debata turpuk jamita di minggu ta sadarion di minggu patuluhon dung trinitatis imasian sada Musa 20 sada ayat walu sahat rodi ayat 20 sada memang tergajangon jadi dung lam balga poso-posoi jala sirang susu marharwa bolum ma si Abraham di arina sirang susu si Ishak dungi saya di ida si Sarama anak ni si Hagar boru misiri na tinubuhon na di si Abraham mangarehei jadi di dokma tu si Abraham pabali ma hatubanon rap doh anak nai haidang manean anak ni hatubanon rap dohot si Ishak anak ki alai sugu si tutudo rohani si Abraham dihatai alani anak nai alai ninna dewatama tu si Abraham ngunang sugoro ham taringot tudak danaki doho taringot tu hatobammu tangi homma sude nani dokni suara ni si Sara tuho ai marhide-hide si Ishak do targoar di ho pinopar anak ni hatobammi pe bahenok kudo gabe bangso ala pinopar muibana jadi dipasugut si Abraham manugu nai hehe dibuat masagu-sagu dohot aik satabu-tabu dilehom mai tu si Hagar dipasadak kumma tu abarana dungi dipalau ibana rap doh anak nai jadi lahu mai ibana hape lilu do di halongonan bersebab jadi duk suda aik siat tabu-tabui di pihak kumadak danaki tutoruni rabba mekmet dungi di paholang ibana lau huddul arga san senior siani hainin nado dang tarpai deida au dak danaki lau mate jadi sai huddul maibana tondong siani Uhud dipangiar suarana jala tumatangis jadi ditangi hod debatama suara ni dak danaki jujuma suara ni jujuma suruan ni debata sian banua gijang di si Hagar nin nama madokibana hadiho ali Hagar unang komabiar ainunga ditangi hod debata suara ni dak danaki sian hapiahan nai hehe maho pahehe madak danaki jala togu ibana doho tangamu hai bahenok kudo ibana gabe bangso nabulun dungi dipatonggor debatama mata ni si Hagar gabe di idama sadamual jadi lau maibana
mangguhi tabu-tabui dohot aik jala dipainum danaki dungi ditupak dungi ditupak debata danaki magudang laos maringanan ibana di halongonan di ulama para sioron. Jadi maringan ibana di halongonan laparan gabe dibuat inanaima sadabu rumisir bahen jolmana ido sahatna ho sugari husuku kita terlumu bima kamu kenan ya do hamu mangapian pahado ya do hamu mangapian Holo baga kalak mangapian do hamu molo mora halak mangapian do. Jadi mangapian adong do dua pakor honna positif molo mangapian boido gabe pature parnguluon huapio kalakan hubereng bah heba do naing lubisiania hima positif na halani mulu mangapia ko na positif ma bereng alai negatif na hamo kadungan mangapian boido gabe patubu pangiburuon gabe umore mana si anau hape hutad dado ujagu wau senibana bahkan songo di bagasa truputo gabe juma gumasi hagar si anau hatu wakku di bana hamo kadungan sada pangalaku jala ula-ula ni sibolis na manigay pikiran dohot parrohauta ima pangiburuon hado mangiburu ina na pasti hado hita mangiburu hama kadungan ido ula-ula ni sibolis lahu manigay nang parsaurata nang aka ulau nadinggan nanaing patupauta mangiburu ala taida dumenggan nguluni halak siak kita mangiburu ala naung diatasi manang ditibui hita disudea ka nadung di hita pangiburu ni ma jujut patubuaha patubu hosom dohot lateni roha i mana tarida di bagasa trupuko i mana tarida sian parrohaun ni si Sara tu si Hagar habe namar memeam do anakna nadwe anak ni si Hagar do anak ni si Sara alai Roma pikiran ni si Sara balas marmemeam ma anak ni hatubakku tu anakku hamidu tuan. Jadi hama kadungan molo marmeam tutu anak ni hatoba dohot anak ni tuanna dihelaladu ima pangarehai pabahenan manang pikiran na humurang direhei bana dibuat hasangaponna alani gabi disuruh suamina si Abraham ahadido usir hatu bami usiri sia julukku dang lomoro hakku mamering ngeri nayate habis liling no diurubi dihaholongi alai ikon usiron olan alan namarmeam yanakon dau mai sia kita terlumubi ma sia kita nama tua lansia di tonga-tongani huriatta di HKBP Cimahi Jalan Lurahon pangalahon na mangiburu gara na makiralahon mangurui hasangapon ido jujut mabuat kita madabu tu sikap egois mengusir halak sia jolota jala haroroan ni ahme persoalan perbadayon latini roha dadahulah satokid alai lamar gajang-gajang sahak rodina mate alani pangiburuon gabe tong
hosom doho lateni roha. Imana tabering siya trupukon hamuak kadungan. Molo pangiburu ni mapatubu lateni roha hosom dohot akka perbadaion. Pohado sikap ni tuhatta. Pohado sikap ni tuhatta di sudi akka pangalahot ta pangiburu ni. Di pait tuhatta doi gabi ula-ulana laho pamati ho jolma dang. Manang sungod dia pe pangalaho ni jolma. Alai anggo holong ni roha ni debata bohado. Hokdo. Molo mangiburu pe ho, molo marrate ni roha pe ho. Holong ni roha ni debata. Panari hono ni debata. Hok doi. Yado hita mangiburu di hutata. Alai saha mahita di son. Disarihod debata do hita. Saha hita tubad dungon. Disarihod debata do. Disarihod. Dangala ni denggan ni parangem, dangala ni parbahenammu nasitong tu debata umbahen na adong dihodi di Bandungon alai na parjolo ima nunga parjolo tu hatai manarihon mempersiapkan segala sesuatu yang kita butuhkan alani ido hamu kadungan songoni pesogo ni rohani manang na di palau si Sara pe si Hagar alai anggo debata maradopon si Hagar doho si Ismail hotdo di sarihon dongoduna alani ido topik ni minggutta sadari om doa hanakin dihatani epistel te dihatani titing te saluhuddo diramoti debata saluhut do diramoti debata. Diramoti debata do hita nang pijut-jut kita mangiburu disarihon. Songo dia pe pangalahota disarihon. Takyalu patu hatta. Songo dia pe pabahenata ala ingot. Di ujungna akahala na soolo paubarohana saleleng dingoluna nang songo ni dengga basa ni debata alai jaloon na do uhum siat tuhatte alani maha makadungan marhite turpuk jamita sadario tung takas do di pabotohot tuhita di papatar tuhita songo dia ma pangaramotion ni debata panarihono ni debata manang sana songo dia pe pangalahota itu benar yang berengot te siat turpukon molo tadok di sarihot debata jala di bereng debata aka perdalanan ningudutan tabereng masyat trupukon. Na parjolo totongdo di paingot di jauh tu hatai akahalak lahu makkaholongi dongan dajolma. Didok di bagas trupukon didok debatama tu si Abraham. Songoni pe pangalahot tajut manang na mga rehei pehita manang na jut pehita cemburu alai totong do tu hatai tangi tu angguk-angguk ni halak na mardangol. Si Sara tak perlu di halai yang gu dibata tangi do tu angguk-angguk ni kana mardangol. Ala sotar bahe si Hagar be mangalihung ngudu ni anak na si Ismaili di piakko di pasobbu di padau tak pai dei dasa alai tangis do mangangguki do si Ismail ditangihud debata di mana ditangihun didok di bagasat trupuk tahun jadi ditangihud debata ma suara ni dak danaki jauh-jauh ma suruan ni debata siap banua gijang didok ma tu si Hagar nin nama madoki bana ale ahadi ho Hagar unang babiar ho ay nunga ditangihon debata suara ni dak danak sian hapeahan ingoti manang bo hape kada di hita halai mulo saya totong do hita mangangguki tujulu ni debata unang tujulu ni portibio kita mangguki molo mangangguki ho tujulu ni jolma leanna do aha do hononna jalo manabi nahem terimalah baka do hononna ma hatok mahomate manikok maho halai yang gotu hatai songo dia pia keadaan nama satu ngoluta songon si Ismaili nasai tangis ala di pasobbu nang inana ibana ala so tapar bereng-berengsa ditangihud debatadu suarana ima panarihonon ni debata
Napatuluhon panarihonon ni debata dia me di sarihon jala di parade akan narikot. Jadi do natabering di baga sa trupuhon. Ahmane di parade mual ait. Nasopato niat darung betarida aka ait di perhorsihan alai bodo mampu tu hati paradehon. Naso masuk tu pikiran ni jolma alai di parade debata. Dungi di baga satu pukot didok dungi di patongkor de batama mata ni si Hagar gabi di ida masada mual laho maibana manggohi tabu-tabui dohot aik jala di painupon tuda danaki bereng ahana sob masuk tu pikiranmu apa yang tidak dapat kita pikirkan tetapi Tuhan mampu untuk memperlakukannya dia malapatan ima hataridaan ni panarihonon ni debata. Himana patuluhon hamu kadungan panarihonon ni debata disuruh akahala laho mangurupi. Dapat dua hot ditangihon anggu-anggu niaka na mangangguhi tu ibana. Dapat tuluhon disarihon saluhut akanarikot. Ale adong dope narumikot siania, adong dope marga siani. Panarihonon ni debata ima hot do tu hatai di aka naung pinar baga-bagana. Ahama baga-baga ni debata tu si Ismail. Bahe nonna ibana gabe bangso nabulun. Songon si Ishak bahe nonna gabe bangso nabulun. Alai nang pe anak ni hatoban. Angko di jolo ni debata bahe nonna dui gabe bangso nabulun. Ahama berengot tasiani. Panarihonon ni debata dakola dingolu di Portibion. Alai nang tungolu akan anaing ro hot do tu hatai laho manarihon saluhut akan masa di bagasang muluta taha percaya dui panarihonon ni debata dihita molo tahar percaya dui hama kadungan ahamaneng ulota kodo narumikot nakula kata tamadokon Tuhan itu sungguh baik disariho saluhut akan muluta alai molo taha porseai do panarihonon ni debata di bagasang muluta disarihon diramoti hita adong maneng tarida sian muluta dia me sa sitong na takpoda jamita hunok kube na takpoda do hunok kube di jamito alus ni aha maneng ulota ima eke edemunanakin kormunai unakula markor hamu ido hataridaan ni panarihonon ni debata jala imanian alusta dia mai aka lansia na kimadokon dung sonang rohak sonang do rohat tadi batu hate sonang pada akhirnya sonang do hita di batu hate molo sonang do di batu hate hita ahama udota apa yang mau kita kerjakan totong hitam manobba ibana hido hama kadungan jalan apa dua hon sian aka kormuneido sotung lalap hidon aki sian aka ama ex audi kan molo disariho debatado unang lalap di bahe Portibion gabi so taingot marparsaurat tutu hate buharu hamu ka ama hadu tutu holo do hamu gabi dilalabi Portibion jujut dilalapi Portibion ala diberi kamu dangadung pasu-pasu di debata ala gabe lalap ma dia mahalalap ni gabe lalap marjuji gak lalap mangulahon akan susuman laho lalap mangakali ala ni ido dipaingot sotung tarlalap di bahe Portibion sotung tarlalap di bahe haulion di Portibion bahkan siya nakainahan anakin ahedemuna baga-baga na gudang siya porsiado hamu di baga-baga ni debata gudang porsiado hamu di baga-baga ni debata gudang molo porsiado hamu patarida hok kamu di bagasan unak kula mangede hok kamu gudang do pasu-pasu ni debata radedo tu hatai alani dipangido tu hita molo disariho debata do hitu hita Roma hamu dai do damun anake Roma hamu jala ama Joshua
Molo totong do rikot panarihonon ni debata. Molo sitong do panarihonon di dia. Porsea hita di panarihonon di debata. Jolma na martua mahita. Molo naing martua hita. Haporseai akka panarihonon ni debata. Alay dadahulani. Tapi ring masih trupukot. Sian edemunay no nakin alusna. Asa arga edemunay. Una kulamang edehok kamuna. Panarihonon ni debata hanguluhon edemi. Disude pardalanan ni ngulum. Alay tarlumo bimahamu kadungan sia trupukon ahama si ulah honotta ahama si parange honotta molo satia do tuhattai manarihon mangalehon saluhut akan narikot di ngulutta na parjolo sia epistel nata jahanakit di ayat 30 Matius 6 ayat 30 sudah do hito betul ahme sai jumolo ma lulihamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi sudah do hita boto saon jagonai hita teh sudah do hita to boto asa alehu asugari husukun sudah do hita mangulahonon sudah do hita mangulahonon jumolo do talului harajau ni debata unang ripu harajau ni debata na abstrak do pei na naing ro do pei alai nu ngasaha be harajau ni debata tu portibio isema buan Tuhan Yesus ahadu harajau ni debata jojo do hita mamikiri di banuagi holab banuagi jang do harajau ni debata alai ta ingot harajau ni debata naung sahat tu portibion idok apostol Paulus dada si pangano doho sinumon harajau ni debata alayahado hati gorado doho hadameon doho lasni roha di bagasa tod di parbadia hulako salinari harajau ni debata dang abstrak alay nyata dia mai molo adong hati goran molo adong hadameon molo adong lasni roha huriaton harajau ni debata doon hati amang situ nami harajau ni debata doon adong do dison hati goran adong do dison hadameon alay bahasa semerbadai situ bahasa semerbadai ruas molo semerbadai hape ahadu lapatan ni harajau ni sudui jabum harajau ni debata dui alai bahasa merbadai amat taduh inatta bahasa dengan kurung ni roha alani sederhana du berengota nyata du harajau ni debata hulaku salinai ciri khas ni harajau ni debata jika di sana ada keadilan ada kedamaian ada sukacita punguan kurmunaon lansia inahanna ama Joshua ama harajau manang da dia pe punguan kortai harajau ni debata deui alai bahasa semerbadai hamuna bahasa adong nalari bahasa da adong namarahosom ni roha ingot molo so adong benatolui dada pajongjong harajau ni debata hita dang sai parjolo hita mangalului harajau ni debata alai ning harajau tado alanido di paingot hita molo sitong di ho panarihono ni debata pajongjong jumolo lului harajau ni debata napa dua hon ahama ulota ahama sulota jaga dirim asau nang madabu tugi jangni roha hido sa hitong na halak nang mangalului harajau ni debata moladong do di bana hati goran hadamio do lasni roha do di segi jangni roha halani ido najupak kita di sisara ima kijang ni roha itu kita berek kita alani molo di sarihod debatado hita padau dirim jaga dirim
sian gijang ni roha. Alanyaha di poda 10 ayat 5 di bahasa Indonesia dido, setiap orang yang tinggi hati adalah kekejian bagi Tuhan, sungguh ia tidak akan luput dari hukuman Tuhan. Ula-ula ni simbolis nama negai persaurat ta ima gijang ni roha. Unang saya tarik puna sorong gijang ni roha di hita. Dosa na parjodo na ditanopon sibulis tu hita ima gijang ni roha dia me naing mabain dirita dos cod debata naing mananopon tu dirita supaya kita menjadi sama dengan Tuhan. Halani maha makanungan mengata bigi bihata ni debata halani aha masih ulah honot tanakin naing jumolo hita mangalului harajau ni debata padau dirim siya gijang ni roha alay naing mahita marhaturuhon ni roha alay taingot matotong tahanguluhon ma pangaramotion do panarihonon ni debata aso nang madawi hita tu gijang ni roha jala tahanguluhon ma edeta on jo do tay dehonon edeta jala siya nasa rohat tamahita mangeddehonon edeta nomor 240 ayat 4 ima edeta lau manutup jamitom tedehumma. Amen martang yang mahita. Mauliate madihatam na hujalo hamya de Tuhan. Napaingotok kami asa totong kami mar hatoruhon ni roha. Dau siya gijang ni roha. Ala gijang ni roha itu jotan ala pangalapan salah. Asa adong di hamion ali Tuhan. Asa marhatoruhon ni roha kami. Molo totong huingot kami pangaramotion doho panarihonom mudi kami disari hokodo ngudu nami nang sahat tutikyon nang tuaka tiki nanengro halani i Tuhan padau mahami sianaka pangalaho na sosumani padau diri nami sian kecemburuan late hosom halai naing paingot ommu hami totong mangalului harajaumu sai jumolo kami mangalului harajaumu hulahu kami hati goran hadameon toh lasneroha jala molo hulahu kami ali Tuhan bagabagam tu kami tabbahonommu akaodeng pasu-pasu ommu hami marlobi-lobi tujuluan nyarion jala parjabbar kami di ngodu sisalil nililengna mauliate madiho Tuhan didikkin alehotong hutang yako kami mahuriamot Tuhan disude akka programna tarlumubi ma Tuhan didikke nanaeng marpesta na sida ho ma Tuhan nama masu-maswi doho taka pertangyangan nanaeng ulahononna doho taka sermon say homa namia disi mangajari ruasmon Tuhan asa lamanadda balgani asini roham pasu-pasu maakana posom pandita nami kaparhaladu ni huriam lahu manugunogu ruasmon Tuhan manadda denggan ni basam manadda pangaramotio doho
panarihonommu. Lausoni ma Tuhan hutang yako kami tuho kandungan nami na tungod di bagasan na kaparsahiton baik pe di rumah sakit nang di Jabu pe sa ilehom ma Tuhan hahipason pasu-pasu akka ubat na pinakyan na sida pasu-pasu doho si panganon parguguy akka natoras dohot akka na hinaholongan na sida na mga lehon pangurupiyot to na sida Tuhan. Lausoni ma Tuhan utang ako kami akadongan nami na marulang tahun di hatutubu nang ulang tahun di parsaripeo. Molo di lehoko hatatabani umur iyali Tuhan. Ima patuduhon panarihonommo. Alay molo di lehokoi hatatabani umur iyali Tuhan. Naing matotong na sida parjulu mangalului harajaumu jala mangulu di bagasan haserepon doho hatoruhon ni roha mau liate madiho Tuhan pinuji magwarmo marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amen. Marede mahita laus tapasaha ma peleata.
tapasahat ma piliata tutuhatay martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat hami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo ti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriyam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amagkuarmu, say Roma harajawmu, say saut malomo ni Roham di Banua Tungaon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mahamu di bagasan dame jalo kamu ma pasu-pasu siya tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana marnidaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amen.